Matty, ie. Reit, mae Matty'n obsessed efo golfs hen. Mark 1s, Mark 2s. Uffro fo iawn. Uffro fo iawn. Mae'n licio el, de, pe fydda ni'n mynd i sioia falle, de. O'n cymryd y piss, cos o hwn o sticar Joskin yn cefn, a wedyn y rai Joskin lad, di bod oedd i gweld o'n lle. Pan o'n i'n 19, o'n i efo Golf Mark 1 GTI. Oedd o di gweld fi'n Tesco Bangor. A ddoth o ata fi efo'i ffrind, introducio ei hun a dweud bod o efo un hun, mae wedi bod efo fo since o'n 16, a wedyn nath ni neud o'n car, nath ni tu fo, wedyn ni sbio ar y car. Honestly, ar y stiwrnod yma, fi a Matty, best mate, wan. Mae un car sydd wedi dod ni at ei gilydd, a da ni just, o hynna, nath ni creu Unit 13, oedd Matty un o'r founding members efo fi'n hun. Mi oedd gen tad Matty Mark 2 Golf, a oedd y boi wrth i fod efo'r car. Oedd Mark 2 Golf o Matty'n dreifio heddiw. Car hen i dad oedd o. I dad o uffar o dyn neis. Uffar o dyn neis, o rili licio geir, rili licio golfs. Ac, obviously, pan fath o'n hynach, ath o salwch cicio mewn, so ddim yn cael dreifio. Nath o werthu ei golfo. O'n i'n abod dad Matty a nes i bron yn dyfynu prynu'r car na fan hyn. Oedd ni am swapio ceir, o'n i efo Golf Mark 3, which was all fancy, ac o'n i'n fancy Mark 2. Ath o trwy few hands, a pan nath i ddad o pasio, nath ni gyd cael at ei gilydd a deud, tiod, da ni'n mynd i ffeindio car yma, a da ni'n mynd i ddod fan ôl at y teulu. A nath 2 neu 3 o'r hogia ffeindio'r car yn Scotland. Ac oedd y boi wedi tynnu fo off lôn, y boi yn mynd i ddechrau'r stori o'r car. A nath i explainio'r stori iddo fo. Mae'r grŵp yn mynd i dalu amdano y car. Ni gyd i chipio mewn pres, a nath ni'n car yn ôl i Bangor wedyn. Ers yna mae Matty wedi stori fo, wedi peintio fo, suspension newydd yna fo. Mae wedi gwneud y car i fyny i gyd spotless. Wedi engine conversion a ni, olwynio'n the works. A mae'n dreifio'r car bod dydd sydd yn reit amazing fod hwnna. Diolch yn even car Matty, car dad Matty, dio. Ie, mae'n dreifio car dad o. Dwi'n mynd i fod mi efo. Dwi'n meddwl fedrwch chi roi pris ar car yna. Ac, nath o'r grŵp yn agosach at ei gilydd.